RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 18, a neu 12 pan 14. Note in bangci ngaihsun na hi uh hiam? Mi khat in tuu 100 nei hen la, tua tuute lakah khat gammang leh, amah in tuu 99 mual tungah nusia-in, a gammang tuu a zong dingin kuankhia ding hi lo ahi hiam? A man takpi kong gen in ah, amah in tua gammang tuu a muh kik ciangin, a gammang lo tuu 99te tungah a lungdam sangin tua tuu khat hangin a lungdam zaw ding hi. Tua mah bangin vantunga om na Pa un hih naupang note khat a manthan ding a deih kei hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 18, a neu 12 pan 14na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang thu mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah leitung mite bangzah tan hong it hiam cih tuucing hoihpa tawh a gentehna thu i mu hi. Amah in, keimah in tuucing hoihpa ka hi hi, ci hi. Tua bek tham loin hih Lai Siangtho sung et ciangin mi khat in tuu 100 nei in ah, tua 100 lak panin ah 99 nusia-in a mang khat zong ding hi, ci. 100 a neih lak pan khat mansuah leh tua a om lai 99 zaw nusia in ah khat zong ding hi, ci. Tua khit ciangin ah tua a muh ciangin ah lungdam mahmah ding hi, ci-in lungdamna pawi a bawlna thu zong gen hi. Tua in bang theisak hiam? Eite leitung mite in zong khat le khat i ki-et ciangin i neihsa nate khempeuh ki-it hi. A vekin zong kithei hi. Sumhaute zong mi in hau mahmah ci ta leh, amaute in a neihsa pek khat zong a mawkna in a paikhiat ding ut lo a, cil in ah kem cinten hi. Tua mah bangin ah a dangdang gan neite zong, gan cingte zongin, akkhawite ahi zongin, a neihsate en in ah a dangte in tamsa mahmah ta leh, a neite in ah tang khat nangawn aktui en ni, pammaih sa mahmah hi. A neite in ah tua pen Pasian in ama hong itna pen tua tawh genteh hi. Ei leitung mite bangzah ta in tam hi mah ta lehang, phamawh kei, a lang a kisuksiat hang phamawh kei cih bang om loin Pasian in a vekpi-in it hi cih hong lak hi. Nang le kei i min mahmah tawh hong thei in, a mi mahmah hong thei in hong it hi. Tua ahih manin ah tuisawpna i san ciangin ah mi siangtho min i kivawh hi. I min khat ciat tawh Pasian in hong thei hi. Ama tanu tapa suahna letmat hong pia hi. Tua letmat i ngah khit ciang amah in ah eite hong thei, hong it, hong tel ahih manin ah eite khat ciat pen i manthan ding hong deih lo hi. Khat veivei ciangin ah eite in ah amah nusia-in amah lam nungngatin om mah ta lehang, Pasian in ah a tawntungin eite hong it hi, hong zong hi cih i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah amah bangzah ta nungngatin a mangsa tuu bangin ah eite om mah ta lehang, amah in eite a hong muh dongin ah hong zong den hi cih i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah ei leitung mite i nuntakna i pantai a gimna, i ngimna, a tawpna in bang hiam? Topa Jesu tawh tawntung nuntak nopsakna luahkhawm ding, amah tawh a tawntungin ah nungta khawm ding cihna ahi hi. Tua mun i tun matengin ah Pasian in eite hong zongzong a, lam tuamtuam tawh hong sam hi. I nuntak laitakin ah mawhna khialhna bawl mah taleng, i kisik kik theih nadingin lam tuamtuam hong lak hi. Hong zawn hi, hong kai kik kik hi. Ahi zongin ah khat veivei eite in ah amah i nungngat thei zelzel hi. Tua ahih manin ah a hong nusiasa a lianbel siampipa Pope Francis in ah hehpihna Pasian in a tawntungin hong hehpih hi a cih ciangin ah, hehpihna takpi tawh hih Rome gam ah ahi zongin, Vatican ah mizawng tampi kikemin ki-itna tawh an kivakin kikhoi a, leitung mun tuamtuam pan a paite kikem hi. Ahi zongin ah tua hehpihna a ngah mite pawlkhat in ah hehpihna a ngah lam phawk loin awlmawh loin a om zong om a, ahi zongin aman a tawntungin hehpihna tawh kem hi. Hehpihna tawh kem mah taleh ama i kepna sungah a om lo pawlkhatte paikhia veve hi. Tua ahih manin ah tu-in ah a lianbel siampipa Pope Leo 14na in ah bang ci hiam? Hehpihna i cih pen ei lam pan a tawntungin i piak hangin ah a hehpih huai lo pawlkhat om a, tuate pen hehpihna tawh kituak lo hi ci hi. Cihnopna in aman bang ci hiam cih leh, Pasian in ah eite a tawntungin ah itna tawh hong hehpih hi. Mawhna hong maisak ding pen haksa sa lo hi ci hi. Ahi zongin ah eite lam panin ah i mawhna pen Pasian kiangah i thum ding haksa i sa thei mahmah kha a, tua i thum loh manin ah mawhmaina a ngah lo i hi hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in hih thute phawkin Pasian in hong itna a tawntungin ah itna tawh hong kem hi. Tuucing hoihpa hi, tuucingpa bangin ah eite i manthan ding ut loin a tawntungin hong kem a hong zong den hi. Ahi zongin ah ei lam panin ah ama cinna i om hiam, i om kei hiam? I kisittel ding kisam hi. Ei lam panin ah kisik kikna tawh amah kiang i zuat nak leh amah in ah a tawntungin ah hehpihna tawh mawhmaina hong pia hi. Mawh i sut nak leh amah kiangah thumin i pai nak leh mawhmaina hong pia loin om lo hi cih phawkin ah tuni Topa Jesu in ah tuu 100 a neih lakah khat a mansuah nangawn a muh dongah a zong Topa hi cih phawkin ah i nuntaknate ah ei hong it a hong zong Topa tungah upna, muanna, itna tawh lam i lah den ding, amah kiang i zuat den zawh nang hanciam ni. I Topa in ah hong nusia ngei lo hi cih phawk ni. Tua bang zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Tuailai zai thahat khangnote khanlawh un ta, leitung gualnopna bek tawh sun ni tum ding. A sawt lo in i pal lai nite mual hong khupsan ding. Khut kuak bek mah tawh Topa kiang zuan ding maw? Topa in i sep theihna bangin hong sang ding hi. I pilna le i siamnate sit loin, sin thu khat in lawmna tak tawh pawlpi a ding sem ni. Gamtatna om lo upna na si hi. Toto in Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah innkuan thu le kitenna cih thulu bulphuh in thu kikupna nei dih ni. Mihingte kim le paam nuntakzia khempeuh i kipatna le a phungpi pen innkuan ahi hi. Innkuan pen thuman thutak le hoihna khempeuh tawh kisai ngaihsutna khempeuh phungpite pen innkuan sung panin sinin kingah hi. Mi khempeuh i itna le mi khempeuh i hong itnate zong innkuan sung mah panin kipat ding ahi hi. Tua ahih manin mihing khat pen mihing khat ahih kei leh mihing khat i nuntakna, a manphatna, a khiatna man taktak pen innkuan sung mah panin kingah thei pan hi. Innkuan khat pen siangtho taka kitenna pan a bulpi hong piangkhia ahi hi. Tua ahih manin innkuan i cih pen i nuntakna sungah muanhuai tak kician taka hong suahkhiatna mun pen innkuan sung pan hi cih thu a tawntungin i phawk den ding ka deih mahmah hi. Innkuan i cih pen a siangtho taktak, a manpha taktak ahi hi. Bang hang hiam cih leh innkuan pen Pasian hong piak tuam a khawnkhonga hong piak letsong khat ahih hang zong ahi hi. Tua ahih manin innkuan pen hoihtaka sangsiama i nuntakpih ding thupi mahmah hi. A lauhuai khempeuh le hong do hong sim gal khempeuhte pen i dal zawh zahin dalin kemcing ding hi hang. Mihing khat pen mihing nuntakna tawh kituaka i nuntak thei ding, kalsuan thei ding, i khuasak thei dingin ah hilhin kemin puahin a khantoh theih nadingin huhin kem tawntung ding hi hang. Sihna siatna khempeuh lam a manawh i ngeina hoih lote tuhun paizia tawh kituakin a nungta a khangto ngeina hoihte i nuntakna sungah a zungpi nuntakna thagui, i nuntakna lungtang ahi innkuan pen hoihtak phatakin kemcingin vansiam ding hi hang. Pawlpi le innkuan pen kipumkhat a, Pasian khat ahi Tothum Pasian khatte i a bei ngei lo a tawntunga itna tawh a nungta khawmte etteh in mihingte i nuntakna thu sungah mihingte i etteh huai a nungta kipawlkhopna khat ahi hi. Innkuan i cih pen pawlpi neu khat ahi hi cih zong i phawk tawntung ding thupi hi. Tua pen innkuan pawlpi ci-in zong kisam thei hi. Tua innkuan pawlpi neu pen mihingte nuntakna ah itna le kipawlkhawma nuntak khopna pen kigawmkhawma thuak khopna, nuntak khopna cihna zong ahi hi. Innkuan pen nu pawlpi Catholic pawlpi bangin Pa Pasian i lungdam thu zakna mun zong hi-in, tua lungdamna thu pen a dang innkuante le kipawlkhopna dangte panin leitung mun khempeuh dongah innkuan khat khit khat hangin hih lungdamna thu kizelsak ding hi hang. Khristian thuzui nu le pa u le naute aw, innkuan i bangkua sungte ah innkuan pawlpi ahih theih nang hanciam tek ding hi hang. Tua innkuan pen amau inn a om mi teng pen pawlpi neu khat hong hi ding hi. Tua pawlpi neu pen Pa Pasian biakna mun, Pa Pasian thukhamte zahtakna mun, zuihzawhna mun, thungetna munte hong hi ding hi. A hun manmanah thungetna mun, gamtat hoih gamtat pha i gamtatna mun, kampau mupau tawh ahi zongin, nasep silbawl hoih tawh ahi zongin sepkhiatna mun, khat le khat, khat in khat i lametna le ngimnate, haksatna lungkhamnate, sinkhamna natna satnate thuakkhawm nuntakna mun ahi hi. Ei Khristian thuzui nu le pa u le naute, innkuan i bangkua sungte ah innkuan pawlpi i hih theih nang hanciam tek ding hi hang. Tua innkuan pen amau inn a om mi teng pen pawlpi neu khat hong hi ding hi. Tua pawlpi neu pen Pa Pasian biakna, Pa Pasian thukhamte zuihzawhna, thungetnate a hun mana a kingetna mun, gamtat hoih gamtat pha hi taleh, kampau mukpau tawh hi taleh, nasep silbawl hoih tawh sepkhiatna ahi zongin, khat in khat i lametna le ngimnate, haksatna lungkhamnate, sinkhamna natna satnate kikumkhawma semkhawm bawlkhawm thuakkhawm nuntakna mun ahi hi. Innkuan i cih pen Pasian nasep kipatkhiatna mun zong ahi hi. Innkuan pen Topa Jesu thuman thutak i zakna i ngahna kipatkhiatna mun zong ahi hi. Topa Jesu lungdamna thu pen innkuan khat pan a dang innkuan khatah i hawmkhiat nadingin a ol pen le a hoih pen, a manpha penpen Pasian nasepna khat ahi hi. Naupangte pen kampau zong a pau theih ma nangawna innkuanpih nu le pa, u le naute in itna tak tawh kemin a khoinate hangin Pa Pasian i itnate hangin i kep i khoina thu a theih ding uh kisam mahmah hi. Pa Pasian in mihing khempeuh pen khat le khat kihehpih diamdiamin ki-it kilem taka nungta a innkuan hoih khat i suahzawh nadingin hong deih ahih manin naupangte pen eimau innkuan sung ciatah i kepzawh nadingin i hanciam ciat ding hi. Pa Pasian in mihing khempeuh pen khat le khat kihehpih diamdiamin ki-it kilem taka nungta innkuan hoih khat i suahzawh nadingin hong deih mahmah ahi hi. Hong deih ahih manin naupangte pen eimau innkuan sung ciatah sinsakin kemin a tel theih nadingin hilhin hoihtak phataka itnate i lah ciat theih nadingin ah hanciam ciat ding hi hang. I biak Pa Pasian in vantung le leitung innkuan khempeuh pen min na vawh khin hi. Topa Pasian in nangma itna khempeuh nangma nuntakna ahi hi. Kha Siangtho vangliatnate hangin mihing numei sung panin mihing suahna hong nei a, Pa Pasian i itnate a kipatna ahi Topa Jesu hangin leitunga innkuan khempeuh pen itna man itna hoih tawh nuntakna mun hong hisak hi. Ei innkuan ciat hitaleh leitunga om innkuan khempeuhte hitaleh a hoih a pha a sepzawh nadingun nupa kopte i ngaihsutnate le a sepna a bawlna khempeuh Topa hong piak thuphate tawh i makaih ding hong thupi mahmah hi. Naupangte khempeuh zong mihingte nuntakna ziate ciampel loin khangto a nuntak zawh nang kiciantaka innkuan sungah zong i om ding thupi hi. Innkuan nupa kopte i ki-itnate pen kitenna sakramentu tawh thuphate hangin tha la-in amau ki-itna innkuan sungah khat veivei thanemnate le zetnate i thuak zawh nading, i nan zawh nadingin zong i hanciam ding thupi hi. Mailam i nuntakna sungah ki-itna le kilemnate bulphuh in Pasian thu le la tawh a nungta innkuante hih theih nadingin ah mimal kim ciat hanciam ciat ni cin tua-ah tawh thu kikupna a nei hi ni. Lungdam hi. Ka Tunu. Pasian le mite it nuam hi. Cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. Zunkhum sikhum nei mite zat ding. Zunkhum sikhum natnate hoihtak kiam maw kiam loh cih theih nadingin nisim ciamteh inla, kal nih a phak ciangin na siavuanpa lakin nang le nang nisim na ciapteh dan ding hih bang ahi hi. Nambat 1, nisimin si zun kitenna, fasting blood sugar, FBS, bangzah ciang om cih na theih nadingin teh den inla, zingzang an nek ma hun nai 7 in khatvei teh in, an nek khit zawh nai 2 a phak khit zawh teh khatvei mah teh kik in. Nambat 2, mi pawlkhatte'n a zunkhum a sikhum bei nadingin a si uh hupkhia ahih man leh nek le dawn kidopnate hangin a lungsim khamsak mawkmawk uh hi. Nambat 3, taksa kimawlna tuamtuamte nisim bawlzawh den ding thupi hi. Ahi zo lo ta dingin nisim bangzah bei bawlzo, ahih kei leh kal khat bangzah bei bawlzo, koi bang dan a kimawl zo cihte thupi hi. Nambat 4, nisimin bang hun an ne, tampi ne zo maw ne zo lo cih thute. Nambat 5, ni khat nai bangzah sung ihmu, ihmut cim maw cim lo cih thute. Nambat 6, zan na lup hun sung na khanlawh teh dai leng ngei hiam? Zan khat sung bangzah bei khang lo, koici khang lo cih thute. Nambat 7, zingsang khuavak na thawh teh na lungsim ngaihsutna bangci dana om, na lungsim a tei sensan hiam, na ihmut a kham hiam, hoihtakin na ihmu thei hiam cih thudotnate lai sungah hoihtak na ciapteh khit kal nih ciangin nang hong bawl na siavuanpa lakin la, na ngaihsut dante zong kum pah in. Kalbawk natna thu kikupna. Leitung bup kal natna tawh kisai siavuanpite le Kawlgam siavuante kipawlkhopna tawh zun le kal lam tawh kisai natnate bawldan kepdan ding thu kikupkhopna 2014 August kha ni 9 ni zingsang lamin Sky Star Hotel ah bawl uh hi. Thu kikupna munah Kawlgam buppi siavuante kipawlkhopna President Pamaukha Dr. Ye Mya le Yangon zatopi ah zun le kal tawh kisai Pamaukha Dr. Khin Maung Htwe te in hun hon thugenna a nei tuak uh hi. Leitung buppi tawh kisai kal natna zatui misiamte kipawlna President Professor John P. Hawley, Hong Kong University panin Pamaukha Daniel D. M. Chan, Australia gam Royal Adelaide zatopi pan Dr. Sophie Otto, Dr. Chan U Peh le Pamaukha Dr. Khin Maung Htwe te in kalbawk natna bawldan ding thu tawh kisai a gen ciat uh hi. Tua khit zawhte kal lam tawh kisai meeting kah siavuanpite in a dopnop bang uh a dot khit uh teh hoih phatakin a dawng kik uh hi. RVA Service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia ciat ta hen.